Ten luh ké Ida Hyang Betari, jani mapan suba kalah ya. Jalan lo tangkil. Tangkil, Mbok, yang ka puri, Mbok, maan tugas nangkilin Ida Hyang Betari. Nak suba Mbok lah tugas setelur. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari Anang Paduka Betara. Durus-durus Anang Palungguh Kumara Déwa Betara. Duaning titiang sampun sidaning don. Pinaka ngasorang ipun I Patih Madu Ratu. Inggih Ratu. Sukané ijab titiang, tangkil ring Anang Palungguh Cokor I Ratu. Pakon tanya di bulan kita. Adi apa wis saya ada kita nak lagi. Punapi rentah wacana Gusti dan titiang sampun sidaning don antuk titiang ngasorang ipun I Patih Madri. Irika adin titiang I Rarung menado Sang Paksi Agung dan kacatut matanipun I Patih Madri. Ya, tambah. Suksma wasilah. Duh, Dong Déwa Ratu, ring dija malih titiang atur pangubakti, ring dija malih tiang ngedeng kawisésan titiang. Sija ring titiang. Bala. Titiang. Sinengakan sisian kumpul sama. Yang ujung-ujung paling gede lagi. Mangkin titiang nyerita pinaka sisia adin titiang sareng sami. Inggih titiang sedih. Alunguh, alunguh, palungguh Cokor. Nah, luh, luh, adeng muang para sisia ajak makejang to, luh. Keriang-keriang to déwék, luh, kéto, luh. Kancut to, luh. Jalan-jalan tangkil ring Ida Hyang Betari, sing dadi nak males-males. Dadabang to, luh. Niki sampun titiang ngirit Ratu. Menawi durung niki durung ring dija ya sisia makasami niki. Luh, luh, para sisia ajak makejang to, luh. Sing dadi nak males-males. Yén mone ke wup jagat té dini. Nah, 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 dulu, dah, dah, Bang, dah, dulu, dulu. Aduh, Hyang Betari. Sami, sami sampun pedek damel sisia. Suksma tuas irang ibu kita sampun teka. Nah, cening, cening, suksma nyen ibu, I Déwa suba pada nyak tangkil jak makejang. Nah, jani, di suba ya pada tegak jak makejang. Matur, matur anaké pokoknya jak makejang. Duh, dong Déwa Ratu. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari asapunika. Risampun titiang pada tangkil, mawacana punapi wénten saja kala sané katiba ring titiang. Asapunika. Ya, kita sisia makabéh. Nah, cening, cening sisia aja. Orang, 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 baca saudara ni ulun. Nah, pedina ni yang baos ini aja. Mangké kita kina ning ulun. Nyumujuk maring Kediri Raja. Piranti, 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 piranti. Sing jaga lén mémé ngaukin anak buah cening, kema nyai ka Kediri Raja. Brasta ikatang punang negari. Kéngkén ja bani kema pang brasta negara ditu di. Duh, bukan sakti Palgunanta. Nah, ada kan jani pasisian nyai ajak makejang. Réh kebisan nyai né. Cutetné jani réh kebisan nyai. Dija nyai ngelah tongos. Dija ja nyai ngelah tongos. Nyai ada di pepakan né, di peteluan né, di semua pemajangan, semua né pekejangan. Nah, tuh pirang ajak punya ada di ngelah semua, ada di pepak, ada di semua pemajangan né. Kéngkén. Kéngkén nyai jak makejang, sekali nengil. Matur nyai. Ibu, titiang wantah sairing asapunika, sisia. Jani Ibu Ngoman nyai beken. Nah, jani Ida Hyang Betari kalau nyai ngeréhang ka Sétra Wijaya patut nyumbang. Ini nangkil kekayangan. Uniwé ingkang lemah tengah lemah, abang lemah sadar. Ujur-ujur melencong dari kelemah sadar wates pemajangan. Pemangahan agung sepuluh jurang agung tukang tangga. Balbuh ada tukang tangga. Pemani kepuh perang Tuhan agung agung. Babané kala dengan ulung-ulung, waktu dirubung. Ilung-ulung parang rejeng lemah pegawai angkap. Ya tu tanggung persada kebuyutan lemah anggreni sampi. Udah kan nemu pemuyangan yang mana. Uniwé sepakaryan manusa diri. Cetik mani upas, hendak basah-basah. Upas petuarangan reraja. Sawangan acap-acapan tiwang di sini. Ulah, sira. Uniwé, udah Jawa, udah balik terus. Bangkadia! Nah, kéto, kéto, belum. Don, kéngkén, kéngkén, suara armane. Ajak nyai makejang. Né kéngkén. Kena dosa yén terlambat, kena dosa. Ini ada né mara teka. Énggal, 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 ada abang déwék lo, lo, sengaja gitu. Munyoné nyamplir, beréna dija, besik munyoné. Aduh, adi besik munyoné. Dija ya ja nyonyoné pun besik né. Kéné betul.